Une page au hasard. Ma zo, ya, page au hasard, hop ! Wouhou ! Kador, super ! Neuze setu ar bajenn war an anv Kador, sañset zo aze tout ar pezh zo da c'hoût diwar-benn an anv-se. Ha gwell a rit a-us an doare ma lakaont ar skouerioù 'barzh ar yezhadur. Neuze lâret mat deoc'h tuchant bout zo atav hol linenn e brezhoneg, war-lerc'h eo troet ger-ha-ger, neuze e ra iskis hein peogwir bout zo traoù evel re emañ diaes da dreiñ e galleg diouzhtu. Neuze le, ce, tar, le plus avait peine à trouver un chaise. Ha war-lerc'h an droidigezh a-bezh e galleg propr sañset, les derniers arrivés avaient à peine avaient peine à trouver une chaise. War-lerc'h zo ar referañs, neuze an etiketennoù zo da lakaat war ar c'horpus war-lerc'h. Ha tout an dra-se a c'hell bezañ tennet en un doare aotomatek evit sevel ur c'horpus. Aze zo mat evit hon binviji aze, perak ? Peogwir zo bet un den, se zo me, hag a zo aet da gemer frazenn ha frazenn pezh soñje dezhi oa interesant evit studiañ ar yezhadur. Da lâret eo 'm eus savet ur c'horpus très très divers. M'hon dije tapet ur c'horpus komzet gant un den pe skrivet gant un den e vije atav stummoù heñvel ha tapet. C'hoazh hag adarre. Ha neuze se zo mat evit lakaat da bleustriñ met pezh zo an traoù 'vez ket kavet alies 'barzh pozioù un den ba 'vije diaes da ziskouez d'ar benveg.